Selamat hari Minggu marihita, tapuka mapar minggota, tapuji Tuhata, marede mahita sen buku nomor pitu, ayat sada 1-2 dohot 5. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Sa ingot ma ali Jehovah, akan dengan dibasam doho asin ni roham, asian narobi do akay. Asa unang marsura-sura akan musukku midaaw. Ale debataku, marahaposan tuho doaw, sa unang pailaaw. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama namin na di banogijang. Para si rohan na sumurong na madok malati damaha mo ito ho siya nasa rohan nami. Ala di leon ho anak mo nasasadi, Tuhan matean humokop hami. Asa unang mago na porsia di ibana, alay asa hanguluan na saliling na dileling na dinasida. Tata mahami, ale ama nami di bagasan anak mo Jesus Kristus. Nagabi habadiaon do hati gorad di hami. Sesesa madosa nami sa luhut, ala ni pelean na sundenggan, na pinilehon nat humokop hami. Sa paeling ma pinggol mo tutang yang nami, jala asi maroham di hami, marhite-hite anak mo, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata marede mahitan siya buku ede nomor 210 sia ayat 2-4. Sude malas roha dona
Tatangihon mapatik ni debata di parminggota sadarion, ima patik parjolo sa hatu patik pasapuluhon, songonoma. Patik parjolo, au do Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup au bahinomu debatam. Paduahon, dang jadi ganaommu, jaladang jadi sumanomu, manang aha na di bono gijang, doho na di benua tongaon. Rodi nasat di bagasan aik na di torni tano, yang gotunggabi susobaon, manang sioloan. Patuluhon, dang jadi dohonon guarni di bata, yang gosoture dalana, ay hona uhumna dosogot, akan na marsineang di guarna. Paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinonomari maula hamuna sa siulomu, alay anggo ari papituhoni, ari pada adian ni Jahoba de batamdoi, dang jadi homangula anggo di nasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahamu, rodi isi ni hutani halak pe, namangibati hutam, adi nanomari do di toppa de bata, langit do tano, do laut, do ari pariadian nai jala di parbadiai. Palimahon, iko pasangapomu donatorasmu, asa martua ho, jale leleng mangolu, di tano na nileho ni Jahoba de batam di ho. Paonopon, unak ko mamunu, papituhon, unak ko mangalakup, pawaluhon, unak ko manako, pasiahon, unak ko olo makatidakon hata nasututu, maralohod donga jolma. Pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Buhado padok ni debata, taringot tu patik nasapului odo. Audo Jahoba debatam, ninna debatata, pargogo na suatu dosan jala parimas, siluluho dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut pawapaton, pinopar ni akan nasugoro hadiau. Alai asido rohaku di akan nama ribu-ribu, akan namar holong ni rohadiau, naso mangalausi patiki. Atong rak mangidogogo mahitasian Tuhan debata, laho mangulahon patiknai. Ali Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon norbatu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata marede mahitasian buku ede nomor 122 ayat sada 1-2. Tatapoti madosata martangi yang mahita. Alea manami jala debata nami na di banogijang. Pergugo na suatu dosan. Perdinggan bahasa doho. Jala raudi salililing na doa sini roham. Saya marpamamati maroham di hajaton nami. Jala saya unang beingot akka dosa nami. Ay jok-jok dohai memar dosa maradopon ho. Jala jok-jok doh sungguli hami rimasmu.
Marhite siyan pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sa unang paingot-ingot pangalasyon nami, unang alang asin ni roham, sa urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jalase sa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga di debata taringa Tuhan ni dosa ta. Para si roha jala perdingan bahasa do Jehovah, labat tarimas jala para si roha godang, dang dibayat tu hita hobar tu akka dosata, jala dang dibalosot tu hita hobar tu akka hajahatotta. Songon asin ni rohani amahama midaka anakna, asin ni rohani Jehovah di akka na makarbiari ibana. Hasangapon ma di debata di gijang. Amen. Tapuji Tuhata maride mahita sian buku Ede nomor 577 ayat 1-2. Tajahama turpu na gabi epistel di parminggota sa derion, imanatar surat di Filipi 3 ayat 17, 1-4 ayat sada. Tajahama marsikat soring. Rapsi tiru ahu mahamu ale akadongan, jala pamanat hamuma akan namar parange songok kami si tiruom muna. Hamagwa do ujung nasida, butuhan nasida do di pardebata. Si hai laonna di hasangapon, akan na ditanon di parohahon. Sani do mas kita Tuhan Yesus Kristus. Pobon na do daging na leon, gabi do sedaging na nasangapi, hobar tu hagogon nai, ay tarpatuduk sa do salhu na tu ibana. Onte habo akadogaku na inaholongan dalam nahinas ulang alasan ni rohaku jala tukahu. Songoni mamarsi hormat hamu di bagasan Tuhani, hamu akahaholongan. Ima sahatna, mertua do akan na tumangion hatani debata, jalan no peopsa.
Amin. Tapuji Tuhata marede mahita sian buku Edo nomor 210 ayat sada 1-2. Tadi tak kumaha porsiot tai, songon na hitende tidak kun didongata sa porsion di sa do portibion, rak mahita madok. Au porsiari de bata Jehovah, ido ama pargugo na sa tudusan, na tumo palangi do tano. Au porsiari Yesus Kristus, anak ni dibata Jehovah na sa sadai, iman na tinubun ni si Maria, nagabi-gabian setor di probadia, adorang sa bubuhan. Ido Tuhata na tumaon na bernit di panghungan ni Silatus na may terpajar dari bana di hau penarsilang na tua tubentoru ding tanom na mula mangulu di hari patuluhon na manay tudu surgo lahudlut siya muda Jehovah amanay pargogo na sa tudusani di simay ibana pay mamulak sugot tanoon mangumuy halak na mangulu do na mate aw porsia dito di porbadia jalak dong sa dahurian na badia Huria atau panihalak Kristen akan abadia, do dihasani dosa, do dihaitane madok, mulak mangulu dosa gok daging halak nang mate, do dihalon narasura sudah. Amin. Pujian kor sian korama.
Ita begema tikting na masa di mingguan. Shalom. Parlado hakabe serpong pasahaton. Selamat hari Minggu. Jala selamat madohoti permingguan di Bagas Joro. Doho na batupahon permingguan di Bagasta ganup marsada-sada. Lao suhutma pasahaton nami sian parhalado. Selamat ulang tahun turuas ni huria nama ulang tahun ari hatutubu. Doho nama ulang tahun parsaripeon di mingguon. Diramoti jala di paspasu tuhatta mahita saluhna. Titing Minggu 10 Maret 2025, naparjolo. Guarni Minggu, sadarion Minggu 10 Maret 2025, masuk mahita tu Minggu reminiscere. Reminiscere lapatanna saingo ma akka dengan nibasam. Pesalme 25 ayat 6. Topik Minggu sadarion ima, paidaida hinadenggan ni Jehovah. 2. Dana natubu. Naparjolo, di hari Senin 3 Maret 2025 di bahasa-bahasa Tuhatta dosa dana boru tu keluarga Mario Bungaran Siregar inang Cindi Febrianti Pasaribu Wik Bethesda ipasdo dana ki nang natorasna na paduahon di hari Selasa 10 Maret 2025 di bahasa-bahasa Tuhatta dosa dana boru tu keluarga Johnson Sitijak inang Hermawati Situmorang, wi Jerusalem, ipasdo danaki nang natorasna. Patuluhon titing perbagason, titing perjolo, nang majalo pasu-pasu perbagason ma ima. Peri Yesaskiel pangaribuan, ruas ni HGP Serpong resok Serpong. Yanakon ni amang halomoan pangaribuan, inang Heldina pakpahan nahinan, dohot. Puji Lestari Lubatobing, ruas ni HGP Serpong resok Serpong, boru ni amang saur pertemuan Lubatobing, inang Rosliana Pardede Wik Ebenezer, pasu-pasu perbagaso dipatupa di hari Selasa, 1 April 2025, pukul sia wip di GKPI JK CI Agul Medan. Pawapaton ruas nataba, naparjolo, keluarga Loisten Nopandi Tomo Manalu, inang Selpiana Elisa Sitanggang, pindah sian HGWP Tarutung Kota, Resok Tarutung Kota, Distrik 2 Silidung, masuk Wi Galilea. Ruas Nai Baru Jongsong Ma di Inganan Nasida. Mau lihat Paduahon keluarga Rizky Alfredo Siahan, inang Irma Suryani Sirait bersama 2 orang anak. Pindah dari Gereja Malang, Resok Malang, Distrik 10 Indonesia bagian timur, masuk Ebenezer. Di Petadaho di permingguan pukul 10 WIB. Palimahon, sumbangan peralatan dapur dan almanak. Di Jalo Huriatta HGP Serpong do sumbangan sian NN IMA. Naparjolo, mangkok godangna 38 PCS doho gelas godangna 110 sian NN. Napaduahon, almanak HGP 2025 edisi biasa godangna 200 sian NN. Nalaho dileho turuas ni huria HGP Serpong, Korama Jetun, Lohot Huria Pos Pelayanan Bintaro. Perhalado doho ruas ni huria HGP Serpong pasahato molati godang. Sai ditabay tuhatta ma akka pasupasuna tu keluarga na pasahato subbangani. Paunopon pelantikan panitia perheon HGP Serpong. Di hari Minggu sadarion 10 Maret 2025 di permingguan pukul 10 WIB. Patupaon ni huriata do acara pelantikan panitia perheon HGP Serpong na niuluan ni huria HGP Serpong Padita Sarlen Lubatobing. Tuaka ruas do perhalado nagabe panitia perheon ni huriai huotang hami ma asa persidoho di acara pelantikani. Papituhon, pesan Manang Tona Sinode Distrik.
Denggado mardalan ulaun sinode distrik HGP distrik 21 Banten. Nah dipatupa di hari Senin 10 Maret 2025 di HGBP Tangerang Kota, Resok Tangerang Kota. Dung sidung majahatiting ni Huriata, Jahota Matona Sinode distrik HGP distrik 21 Banten. Nomor 8, kebaktian hari doa sedunia PGI wilayah Banten. Di hari Sabtu 22 Maret 2025 pukul sia WIB saat tuna sidung PGI wilayah Banten patupahon kebaktian hari doa sedunia. Nah di patupa di gereja HGP Serpong, kebaktian diuluhon inang pareses HGP distrik 21 Banten, Padita Sumihar Sinaga. Tusude akka parupuan ni Huriata, Jotang laho madohoti kebaktian hari doa sedunia. Pasiahon pakkobasion pertangyangan wik. Patupahon ni Huriata do pertangyangan wik masuk pukul 20 WIB. Hari tanggal Rabu 10 Maret 2025. Wik Ebenezer tuan rumah keluarga Giddo Syaturi inang Albina Sembiring. Wik Philadelphia tuan rumah keluarga Mangasi Sibarani inang Situa Sanai Papurba. 2 keluarga Jahedi Manai Huta Barat inang Magdalena Silitonga. 3 keluarga Jainuddin Gatti Herianto Manurung inang Karyawati Parhusip. Di Wik Bethlehem tuan rumah Naparjolo keluarga calon sintua RNFP Adiputra Simanulang inang Wipana Rumah Horbo. 2 keluarga Situa Leonard Pangihutan Sirait inang Julita Simajutak. Wik Pakmos tuan rumah Naparjolo keluarga Leshipan Sapenger Hasugian inang Triana Sukopa Sibarani. 2 keluarga Supenri Haryanto Manik inang Mariatur Syaturi. Wik Sion tuan rumah Naparjolo keluarga Rudi Mulatua Tapubolon inang Indrit Maya Sopi Tugatorop. 2 keluarga Sarwin Kiko Hasudungan Lapitubulu inang Neri Dameria Persaulian Opusunggu. 3 keluarga Anggiat Mangapul Panggabean inang Lianita Bonita Sinaga Nahinan. 4 keluarga Frans Hansen Gultom inang Moinar Parahel Sialagan. Penghiburan untuk keluarga Situa Manasi Manjuntak inang Elprida Septima Hutapea Nahinan. 2 keluarga Samuel Tanaka Pane inang Betty Setewati Sirait. Di Wik Yerusalem tuan rumah keluarga mertuani Sormin inang Risma Elizabeth Sianturi. Wik Nasaret keluarga Maruduk Tua Manulang inang Mesdi Menalita Simamora. Wik Betel tuan rumah keluarga Margada Siholan Sihite inang Aldina Sembiring. Pasah puluhan donor darah. Tim kesehatan HGP Serpong naik patupahon kegiatan donor darah di hari Minggu sadarion. 10 Maret 2025 pukul sia 30 saat pukul 10 WIB. Ulaun donor darah on bekerja sama doh Palang Merah Indonesia Rangkas Bitung. Tuaka ruas ni Huriana Rade Rohan nama dohoti donor darah on. Boima menghubungi koordinator tim kesehatan Dr. Riris Tarihoran. Pasah pulsadahon Bajar Panitia Rit Katekisasi Sidi. Laho mengurupi pelaksanaan Rit Katekisasi Sidi tahun ajaran 2024-2025. Nah di Patupa di tanggal 10 Sada 12 Mei 2025. Panitia Rit Katekisasi Sidi Patupahon Bajar di hari Minggu sadarion 10 Maret 2025. Pada kebaktian pukul 8 do pukul 11. Marsurupa mahita dalam patuluso sakka prit perguru malua ni Huriata. Pasal 10 tahun pertangyangan bona tahun lansia di hari Selasa 10 Maret 2025 pukul 10 WIB. Patupahon ni punguan lansia KP Serpongdo ulaun pertangyangan bona tahun lansia. Marhite titingon huguk kon hami masude akka anggota ni punguan lansia laho madohoti pertangyangan bona tahun ni. Pasal 10 toluhon PHD seksi perempuan di hari Jumat 21 Maret 2025 pukul 10 sia WIB.
seksi perempuan ni huriata naing patupahon PA manang PHD seksi perempuan pinangi doma haradeon ni saluhna akka perempuan ni huriata laho madohoti PA manang PHD seksi perempuan ni. Saplopat seminar pareting seksi sekolah minggu. Seksi sekolah minggu HGB Serpong naing patupahon acara seminar pareting marhite tema orang tua tenang, anak tumbuh bahagia. Nah di patupa di hari Sabtu 22 Maret 2025 pukul 10.05 satu pukul 10 WIB maringanan di gereja HGB Serpong. Alani seksi sekolah minggu manggokon saluhuna natoras niaka dana sekolah minggu laho madohoti ulang seminari. Pendaftaran boima marhite akka guru sekolah minggu di kelas masing-masing. 10.5 ibadah PAN HKBP di hari Sabtu 22 Maret 2025 pukul 10 siang WIB. NHKBP Serpong naing patupahon ibadah PA doh tema iman yang menyelamatkan. Ibadah PAon dipatupa secara tatap muka di ruang sermon HKBP Serpong. Jala di Uluh Padita Valentina Hutasoit. Alani usosoi hami ma akan apa sobulung ni huriatta asareta lah madohoti piana apa sobulungi marsanga ma guarni tuhata marhite ibadah pea na apa sobulung ni huriatta. Soni ma suara ni titing sadarion hatorangan na umapit taringot tuaka barita titing doh titing parepengon boy ma taida di titing nang disagihon di WA grup week masing-masing. Sonari hujaon hami ma tona sinugodang distrik HKBP distrik 12 Banten. Tona sinode distrik HKBP distrik 12 Banten tahun 2025. Madda poton lahina holongan. Sude ruas do perhalado HKBP distrik 12 Banten diingana munabe. Asini rohama dihamu doh dame nasia debata amatta doh sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Tapuji ma Tuhata Yesus Kristus Raja jalana puna huriai. Na saya tetto mengaramoti huhut mamasu-masu huriana. Di bagasa penuturion nitodina do nang perdalan yang sinode distrik HGP distrik 12 Banten 2025. Nah di Batupa di Sopo Saroha HGP Tangerang Kota di hari Senin 10 Maret 2025. Dengar do mardalan sinode distrik Marojah Tuanggara HGP 2002 dung amandemen Paupaton. Sinodangan ni hata ni debata nantar surat di Rom 12 ayat 2. Berubahlah oleh pembaharuan budimu. Naung tinotopon ni HGP gabe tema orientasi tahun transformasi HGBP. Loh subtema pai baru padan parange hasomala dohot hatawon ni pangula doh ruas lang institusi ni HGBP hobar tuhata ni debata. Jala di bagasan panunuguan nito di perbadia laho patuluson HKBP gabe pasu-pasu tusado portibion. Sinode distrikon ima sinode distrik kerja laho manotopon. Aka program dohot anggaran di HKBP distrik 12 Banten tahun 2025. Dibuka do sinode distriki marhite pertangyangan do ulang nabadia. Manogu huhut pataruho sude ruas ni pasinodei laho patuluson ulaoni di bagasat tangiang doh di parhaha maranggion song ruas ni pamatang ni Kristus laho manotopon akka putuson na arga sihobasa ni sadok perhalado do ruas ni HGP distrik 12 Banten. Program kerja HGP distrik 12 Banten ni ima implementasi ni program hatopan naon ditatopon HGP gabe tahun transformasi. Tahamulatehod do haradeon ni ketua komite transformasi HKBP Situa Albert Simanjutak Pak Darhon program transformasi HKBP di tonga-tonga ni Sinodein. Takas do persitutuan ni Pasinodei pabagason pangatusio taringo tu program transformasi i jala di bagasa pakrimon langgiat paltak hataridaon ni tahun transformasi i sian aras hatopan distrik resort sa tuhuria marsada-sada. Di paadar pareses HKB distrik 12 Banten do barita pangulaw mamuka siya pangojak konon di hari Minggu 10 siya Januari 2025 marhitein tarida do pahisat ni pakobasyo di distrikon doho
kerjasama na dengan di sude pakkobasan na. Suang songoni di perhepengon. Tarida do perbueni pendekatan kekeluargaan, pinatupa ni pareses turuas ni huria taringot tanggung jawab ni distrik, naso sidung dope tunasida ditikki nasalpu. Gaberade keluargai paneakos situ hukon ni distrikon. Rodi akka guguan huria manang resot naso saha dope tu distrik deba nunga realisasi jalan deba nare si pato tau dope marhite pendekatan nadinggan. Borhasian program hatopat dot berita pangulau ni paresesi satoluk do ruas ni sinode distrik laho manotopon. Akka program HGP distrik 21 Banten. Siulahoraton tahun 2025. Jala sauduk do ruas ni persinode distrik mendukung penguatan pelaksanaan program sentralisasi HGP. Anggiat manghehe pakkobasion ni sude huria di sadok HKBP. Domutusi. Tu pertikian periode ni HGP merjahat tu putusan ni rapat si majelis pekerja sinode distrik. Di totopo jala di pojak do di tengah-tengah ni sinode. Tolu kepala bidang do sahala bendahara distrik periode 2024-2028. Songonom nadi torwon nomor seda kabit ko inonia padita lamhot silalai STH paduahon kabit marturia padita sarlen lubantobung STH MA. Nomor tolu, kabit diakonia situa, dotranda tiurida simajuta boru huta barat. Nomor 4, bendahara distrik, situa Ismail Nainggolan. Di paujung do sinode distriki di bagasan pertanyaan pangujungi hu manangyako sude ruas ni sadok HKP distrik 21 Banten. Songoni tumangyakon akka dongata na mangadopi bencana alam. Lumumi bajir nama korhon agwa jabu arta nang hahi pasonna. Laos marhiteon ni arahom ma sude ruas ni HKP distrik 21 Bantenon. Tu mangyakon nak kadongatai asa margogo. Tatangyakon do nang panggonggomi ni bangsota. Pemerintah daerah ni baru. Oja lumobi di akka luat hajongjongan ni huria distrik Banten asa totong di parohai di Bata. Jala di pergogoi mabuan hamajuon dot haduman di tonga-tonga ni bangsota. Masyarakat pe asa di parohai. Majagahon hadameon. Lo asadan nang pe meragam hut majamoton haulion ni natinoppa. Rak mahita tumangyakon haputusan ni sinode distrikon anggia boy tulus di bagasa dame doh las ni roha. Marhite habisuhon na siya gijangi di pargogoi jala di parsahalai ma parhalado ni huriana patupa pakkobasyo di bagasan hai baruon ni ngolu patulusor pajuon ni huriai. HKBP gabi pasu-pasu tu sadok portibion sai di pargogoi. Jala diramoti tu hatta ma ulua distrikon. Patupaho pakkubasion na muni di tonga-tonga ni distrikon. Bay sangat digoar ni debata sitolu sadai. Amen. Tangerang 10 Maret 2025. Mardongat tabi doh tangyang atas goar ni ruas ni sinode distrik. Pareses HKBP distrik 21 Banten. Padita Sumihar Sinaga MTH Demin ditandatangani. Mau lihat ya? Tapuji matuhata marede mahita sian buku nomor 120 ayat 1 2.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti, ate-ate hot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamu amanami inanami nahina holongan, hatani debata dihita di sadarion, di minggu reminiscere, imana tersurat di Psalmen 20 pitu ayat sada sahatu ayat onom hujahau ma tuhita. Ende sian si David, Jahoba do panondangiku, do hot hatuauku, tung isema habiaraku. Jahoba do partano batowan ningoluku, tung mida isema au biahaton. Molo tung ro akaparjahat mangarongrong au, naing mangaton sibukku. Aka sisosa kau dohot aka musukku, gabe martingga ngadonasida jala maragean. Nang pe marhoron-horon parangan, aka namanukku mau, dang dihabiari rohaku. Nang pe hehe parmusuon do pakau, say posdo rohaku disi. Sadado naung hupangidohon sian Jahoba, say ido hulului. Naing mia nau di bagasan joro ni Jahoba, saleleng mangoluau. Paida-ida hinadenggan ni Jahoba, dohot mamikiri ganup sogot di bagasan joro nai. Ai di ondingi doau di bagasan udung-udungna, diari hinamago. Ditabuni hot doau di partabunian ni udung-udungna, tudolok partano batowat doau di panakok. Asa mardirgak uluku mida musuku, akana humaliangau. Jadi pelehonok kuma di bagasan udung-udung nai, aka pelean puji-pujian. Marede maau huhut mamalu parhinaloan mamuji Jahoba. Ido sahatna. Horas madihita amang inang? Dihamu amanami, inanami nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Siadia do boto otta nagodang asinirohan ni debata di ngoluon. Siadia do boto otta denggan basa ni Jahoba di ngoluta. Molo dang sian ragam ni namasa di parngoluanon. Sian akan namasa di tonga-tonga ni parngoluanon ma amang inang boto otta ma denggan basa ni Jahoba, asi ni roha ni Jahoba di parngoluatta. Arsak las ni roha, marsahit manang tiki hipas, ketika gagal ataupun ketika sukses, dilika-liku kehidupan, disima tadaota, boto otta denggan basa ni Jahoba, asi ni roha ni Jahoba di ngoluta. Molo holan las rohata amang inang, molo say hipas terus pamatangta, molo saya lancar sude pardalanan ni parnguluan, dang ripas panadayota tude bata. Bui madohonota amang inang, bui madohonokku, Tuhanku adalah penghibur, alanunga huwae aka arsak ni roha. Bui madohonokku, pandau ni bolon do de bata, ala uju marsai tau. Hipas, molo dokter madokon dang adong beharapan, alai uju marsai tau, boi malum, sian persahi tau nima, takasu tada pandau ni bolondo debata. Boi madohonok kwa manginang, labat tarimas do debatai, ala niaha, marulak ula kau mangulahon dosa saha tu tikion dileho dope partikian, laho padenggaton naroan ulahoni, asa unang hu lanjuton. Bui madohonok kwa manginang, debata nasun gogo, alaniaha, lobi sian pikiraku, lobi sian pangidoaku, idona tupa di tonga-tonga ni ngoluku. Itulah yang dilakukan oleh Tuhan kepadaku melebihi dari apa yang kupikirkan, debata nasun gogo. Bui madohonok kwa manginang, debata ma panodakku, uju adong masalah pergumulan, aku tidak terhanyut di dalam kegelapan masalah. Ale jupakku ma hatiuron, jupakku ma sada pengharapan.
secercah harapan dari setiap masalah yang ku alami. Bui madohono ku amanginang, hatuau kudo debata. Keselamatanku adalah Tuhan. Ala ganup aka persoalan naung salpu amanginang, bui do hape hubolu satu tikion. Bui do piau hipas satu tikion. Ala nunga hubolu sudi aka ragam nih persoalan di ari-ari naung salpu. Buya mandokon hatuau kudo debata ala nunga malua au sian parukilon di parngoluan. Bui madohono ku amanginang, Tuhan adalah gembalaku. Alani uju holan mangulahon na otik alai boi tercukupi kehidupan setiap hari. Molo aka ina nama balu madokon, Tuhanku adalah gembalaku karena apa? Karena di situasi yang sulit yang tidak mungkin, tapi disitulah Tuhan memelihara, Tuhan mencukupi kebutuhan keluarga yang telah ditinggalkan oleh suaminya. Alani doa mang inang pengakuan yang lahir dari situasi yang sulit. Pengakuan iman kita kepada Tuhan isi do debata dihita tergantung situasi kehidupan yang kita alami. Adong dosa halak ama uju marhuria hami disrengseng sawa. Partangyangan wik ibana manggobarhon Tuhani songon pemulung. Molo diaw inang Tuhani songon pemulung do. Buah, ahna masa. Mengapa dia bisa mengatakan seperti itu? Ternyata manginang masa lalunya begitu kelam bahkan tidak bernilai lagi. Alai disima, dipungut debata ma auninna, di parar debata doau, dipadenggan dipai baru parngoluaku. Dia punya masa lalu yang kelam, bisa digambarkan seperti barang rongsokan yang tak berguna, tapi di tangan Tuhan dia kembali pulih. Ada doa kaya manginang pemulung, mengambil barang-barang yang menurut kita tidak berguna lagi, tapi dia membuat itu berguna kembali. Pengakuan kita tentang Tuhan lahir dari keadaan kehidupan yang kita lewati setiap hari. Ido amanginang na masa di tonga-tonga ni turputa molotajahan nakin di ayat sada di dokon Raja David. Jahoba panodaku, Jahoba hatuauku, Jahoba partano batoaku. Tuhan adalah terangku, Tuhan adalah keselamatanku, Tuhan adalah pertahananku. Itu pengakuan yang lahir dari ketika keadaannya sulit amang inang molona kinta jaha di ayat 2 dia tolu. Masa doa kaparukilon di parngoluanna. Musuh sudah banyak mengepung dia. Tapi di situasi yang sulit itulah lahir pengakuan Tuhan terangku. Tuhan keselamatanku. Tuhanlah benteng pertahananku. Diamu amanami inanami na hinaholongan. Ise na somabiar mengadopi akapar jahat. Marhoron-horon parangan nanaing manukum. Sudah berkemah, sudah mengepung para musuh-musuhnya, bangsa-bangsa yang memusuhi bangsa Israel. Maju kena, mundur kena. Jalan buntulah yang dirasakan oleh Raja Daud ketika menghadapi musuh. Tidak ada jalan keluar, seolah-olah masalah tidak ada penyelesaiannya. Disitulah posisi Daud. Pernahkah kita menginang merasakan hiraswadong be? Jalan keluar, maju kena, mundur kena, jalan buntu. Holan marnida akamu supaya menginang, yang begitu banyaknya di depan sana, mungkin sudah timbul rasa ketakutan, tidak percaya diri. Molosian hagogoon perlengkapan militer bangsa Israel, harapan menang untuk melawan musuh tidak ada. Karena tadi dikatakan, nang pe marhoron-horon parangan akan manukku mau, dang dihabiari rohaku alani aha. Dia kembali mengingat seperti yang dilakukannya menghadapi Goliat. Dengan membawa nama Tuhan, aku datang untuk mengalahkan musuh. Di Batado, di Pangasahun Ibana, Madalani ngulu-nguluna. Tidak ada harapan kemenangan bagi bangsa Israel karena bangsa-bangsa yang lain musuhnya sudah mengepung mereka. Tapi itulah amang inang di situasi nasi songonima, di situasi jalan buntu, di situasi dang adong be hira-hira suadong be jalan keluar, Tuhan bekerja. Bahkan dikatakannya Jahoba do panodaku.
Jehovah do hatuauku, Jehovah do partano batoan. Kalau kita mengatakan Tuhan itu baik karena keadaan kita baik, itu hal yang biasa-biasa saja. Tapi bisakah amang inang kita menyaksikan, kita mengungkapkan, kita mengatakan, ketika gagal kita mengatakan, burjudo Tuhani di ngoluku, maul. Tapi dari proses itulah amang inang kita akan diantar sampai kepada tutudo dengan pambahenan ni Jehovah songon edit tanakin nomor 280. Dengan do pambahenan ni Jehovah. Semua punya alasan, semua punya tujuan Tuhan hadirkan di tengah-tengah kehidupan kita. Di hamba manami inanami, hasusaan, pargumulan, parukilon, ima sadadalan laho manada manang madai dengan bahasa ni Jehovah. Songon topik minggu tanakin amang inang naung tajahai menyaksikan kemurahan Tuhan. Bagaimanakah menyaksikan kemurahan Tuhan? Menyaksikan kemurahan Tuhan tidak hanya ketika di dalam situasi yang baik, tapi menyaksikan kemurahan Tuhan ketika keadaan tidak baik-baik saja. Di hasusa anido, di hagaleonido, hadir kekuatan Tuhan. Bahkan dikatakan oleh Raja Daud di ayat yang kedua tadi, martingganga donasida jala maragian. Musuh-musuh yang dihadapi oleh Raja Daud tergelincir jatuh dan gabe si Daud na talu. Alarabdo dohot Tuhani ibana. Dihamu amanami inanami, ahado siya biaratta di parngulat to namang inang. Ahado siya biaratta apa yang kita takuti di tengah-tengah kehidupan kita ini. Ada yang takut dengan bencana alam. Ada yang takut dengan perpisahan. Ada yang takut dengan kematian. Ada yang takut dengan kegagalan. Ada yang takut disakiti, ditinggalkan. Ada yang takut ketika dia menghadapi masalah. Ada yang takut dengan sakit penyakit. Kalau keadaan kita seperti yang tadi amang inang mengalami bencana alam, sakit penyakit. Mungkin ada yang mengatakan, Tuhan, toh mak, jauh maau. Kalau keadaan hidup kita baik-baik saja amang inang, mungkin kita tidak mengingat tentang atau manian di jauh Tuhan audau. Tapi ketika sudah sakit penyakit yang hadir, kesusahan, kegagalan berulang-ulang, seolah-olah tidak lagi ada harapan, kita langsung mengatakan Tuhan jauh maau. Ini mau menunjukkan kepada kita amang inang, ketakutan kita menjalani kehidupan ketika keadaan tidak baik-baik saja. Tapi melalui firman Tuhan hari ini, ditogi matuhita unang ma tahabiari akaahan adong di parngoluat tahun. Bencana alam itu memang harus terjadi. Sakit penyakit itu memang harus ada di tengah-tengah kehidupan. Soal perpisahan itu memang sudah menjadi siklus kehidupan kita. Ditinggalkan atau meninggalkan itu sudah menjadi bagian dari kehidupan kita. Siaplah untuk menjalani kehidupan. Siaplah untuk merasakan semua itu nanti. Karena apa? Jehovah do panodakku. Jehovah do hatuauku. Jehovah do partano batoan diau. Karena itu amang inang di epistel tanakin didokon apostel Paulus do tiru hamu maau. Nang pe porsu perdalanan ni ngolukku alani Kristus alai ido dengan bahasa ni Jehovah na hujalo. Di parar debatado ngoluna gabe apostel pararaton barita nauli. Ternyata kemurahan Tuhan amang inang bukan soal materi. Kemurahan Tuhan adalah ketika hidupmu di parar debata. Ngolut tadi parar debata. Lao pararaton barita nauli. Nang pe ibana di aniaya. Dikejar-kejar. Tapi dia mengatakan di hagaleokido cupaku hagogoon nasian Tuhan debata. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Timbul hadir pengakuan imannya kepada Kristus Yesus bahwa sekalipun masalah ada tapi kekuatan senantiasa dianugerahkan Tuhan baginya. Mulut aja anak kinamang inang di ayat sada satu ayat tolu akamusu taludo. Tapi di ayat yang keempat ternyata bukan kemenangan, bukanlah tentang kekayaan yang diinginkan oleh Raja Daud. Ahadonakin di ayat opak di doko namang inang. Sadado naung hupangidohon sian Jehovah saido hulului. Mian au di bagas joroni debata. Bukan kemenangan melawan bangsa-bangsa lain,
bukan tentang kekayaan yang diminta oleh Raja Daud, walaupun dia akan dimenangkan oleh Allah, tapi satu yang diinginkan. Sadado naung hupangidohon sian Jehovah saido hulului mian dibagas joroni debata. Satu kerinduannya adalah diam di rumah Tuhan, saleleng ibana mangulu seumur hidup. Molodokon amang inang mian dibagas joroni debata patuduhon, rapma doho tau ho Tuhan, jala aupe rap doho to Tuhan. Satu kesatuan, aku bersama Tuhan, Tuhan bersama dengan aku, imamian dibagas joroni debata saleleng mangulu ibana. Jadi Raja Daud tidak lagi berfokus kepada masalah, tapi dia berfokus kepada isi dodongaku menghadapi masalah. Karena kehidupan memang akan selalu ada masalah, tapi siapakah yang akan membentengi aku? Siapakah yang selalu memberikan terang bagiku ketika aku jatuh di dalam kegelapan? Siapakah yang bisa melindungi aku ketika datang masalah itu? Jehovah do panodakku, Jehovah do hatuaku, Jehovah do partano batoaku. Mianma au dibagas joron di bata. Tuhan diau au tu Tuhan. Aku bersama dengan Tuhan, Tuhan bersama dengan aku. Dan ini berangkat amang inang dari pemahaman perjanjian lama bangsa Israel. Mulu bagas joroni debata di Nasida apalagi zaman Daud, yaitu masih kemah suci udung-udung yang bisa dibongkar pasang. Belum bait suci yang dibangun oleh Salomo. Ketika hadir bait suci Allah, ketika hadir kemah suci, disitulah diimani bahwa Kristus, bahwa Allah ada di situ bersama-sama dengan mereka. Dan secara politik, ketika bangsa itu kalah, diimani Allah mereka pun kalah juga. Disinilah mengingatkan kepada kita bahwa Tuhan bukan semata-mata terkurung di satu tempat, tapi Tuhan itu adalah di mana kita berada bersama dengan Tuhan. Dihamu amanami inanami nahina holongan. Mungkin di gereja kita ini juga gereja yang selalu terbuka untuk setiap orang yang mau datang berdoa. Buasa di Hasiholi, Raja Daud, mian di bagas joron debata saleleng mangolu ibana, karena bagas joron debata ketenangan, kedamaian. Saya tidak tahu amanginang apakah kita merasakan kedamaian di gereja ini. Tapi bagi orang-orang yang terlambat saya rasa tidak ada kedamaian dirasakan. Bohama, buru-buru, keringatan dope, guldul dope ya kan? Tapi bagi orang yang datang dengan sudah perencanaan, datang on time, pasti datang ke tempat ini, dilihatnya teduh, dilihatnya damai, dirasakannya damai. Bahkan dia berdoa dengan baik. Ale mulut wakana terlambat, hodokan ala nakok dope kan? Yang di bawah sudah penuh harus lagi naik ke atas, kipas-kipas mamuse. Tidak lagi dirasakan. Artinya menginang kedamaian di tengah-tengah gereja juga difaktori oleh diri kita juga. Bagaimana kita yang sudah merencanakan untuk datang beribadah ke gereja ini. Ala ini gabi masih hol hita tu gereja. Masih hol hita mian di bagas joroni di bata. Di satu gereja yang telah kami lewati amang inang, gereja itu tidak pernah dikunci. Supaya apa? Supaya setiap jemaatnya datang boleh beribadah ke situ, berdoa pribadi di situ. Di gereja kita ini juga terbuka untuk setiap orang yang mungkin merasakan kalau berdoa di gereja itu lebih teduh. Sepertinya lebih tenang, lebih terasa damai. Marilah amang inang. Ke gereja bukan hanya semata-mata sekali seminggu. Adong do ruas hubere kami, seringgas rotu garejaon, martangiang. Menjadikan bait suci Allah ini menjadi kerinduan bagi dirinya. Dihamu amanami inanami nahina holongan, di bagas joroni di batau mamang inang tapaida-ida hinadenggan ni Jehovah. Di tonga-tonga ni parngoluatta songon nakin ede ni punguan ama denggan do tutu mamuji Tuhani. Karena apa? Karena banyaknya akka kemurahan dengan bahasa ni Jehovah. Nakin hucatatami manogot nai pabuahon. Borngin nai mangendehon. Berarti dari awal sampai akhir kehidupannya menceritakan
tentang kemuliaan Tuhan, menceritakan tentang kemurahan dan penyertaan Tuhan, dan di malam harinya dia mangedehon memuji Tuhan karena dia disertai dalam satu hari itu. Pujion ma pambahenan ni Tuhan ni ainung nga masay belga pambahenan ni dibata di tonga-tonga ni ngulu. Mari amang inang kita menyaksikan kemurahan Tuhan bukan semata-mata materi atau jabatan. Boy jong garejet tadi sona manginang sudah selama 34 tahun ya gereja HKBP Serpong berdiri. Itu adalah kemurahan Tuhan. Boy dope hita manginang mendengarkan firman Tuhan, itu juga menjadi kemurahan Tuhan bagi kita. Oleh karena itu untuk menyaksikan kemurahan Tuhan di tengah-tengah kehidupan, syukuri yang masih ada, syukuri yang masih kita terima, dan ikhlaskanlah yang sudah pergi. Ikhlaskanlah yang sudah hilang, karena biasanya amang inang seseorang yang tidak bisa bersyukur karena dia marningot akan amago, marningot akan salah. Tapi setiap orang yang mau hidupnya bersyukur, dia akan selalu mengingat-ingat apa yang sudah kuterima dan mengikhlaskan apa yang tidak bisa kuterima dan mengikhlaskan apa yang sudah pergi, mengikhlaskan apa yang telah hilang. Marningot dengan bahasa ni Jehovah. Saya ingot-ingot mak. Ngolut taope sudah menjadi satu kemurahan Tuhan yang dianugerahkan bagi kita. Dan yang terakhir amang inang di ayat yang ke-6. Ternyata kahalak narotu bagas joro ni debata akana makasiholi mian di bagas joro ni debata madirgak uluna. Tegak kepalanya. Keberanian, kekuatan diterimanya karena dia mendengarkan, karena dia mendekatkan diri kepada Tuhan. Dan setiap orang yang telah menerima kemurahan Tuhan nakin di ayat onom. Dibuan mapelianna, marede maibana, mamalu parhinalawan mamuji Jehovah. Setiap orang yang sudah menyaksikan kemurahan Tuhan, dan lupa pernguluanna mamuji-muji Tuhani di manogot niari, manang di borngin niari. Setiap saat dia akan memuji-muji Tuhan karena hidupnya telah menerima kemurahan Tuhan. Saya ingot-ingot mamanginang akan naung tajalo di parnguluatta. Asa gogo, asa hipas hita, asa semangat hita madalani ngulu-nguluun. Hitunglah berkat-berkat Tuhan yang kita terima. Sehingga itu membuatkan kita menjadi lebih bersyukur menjalani kehidupan. Amin martang yang mah hita. Tamado ale Tuhan debata madok moliate rohanami tuho. Ala totong do Tuhan dengan nibasam na hujalohami di parnguluanon. Boy marpungu di bagasan hai pason memuji guarmu. Taruli di hatam na paingot tok kami Tuhan. Saleleng hami rap dohoto. Margogodo hami mamolus akan amasa. Saya diajari dohami oleh Tuhan. Asa totong kami makasih holi parsauran nami tuho. Upara dihami tiki nami. Dinalau marsaur dohoto oleh Tuhan. Songon pangidoan ni Raja David. Saya totong dilului ibana. Mian dibagas joromi. Neng masongoni hami makasih holi parsoran nami tuho. Nang pegodang akan amasa, kesibukan-kesibukan di parngoluan namion. Napaholakok kami marsaor dohoto. Marbisuk mahami Tuhan. Marningot mahami tuaka. Denggan nibasam naung hujalo hami. Asa madok moliate hami tuho. Asa totong rosu parsoran nami tuho ali Tuhan. Saya ajari mahami Tuhan. Marningot akka dengan nibasam naung hujalo hami di parnguluanon. Asa puji-pujian na totong kaluar sian pamangan nami. Molotung peale Tuhan akka persahiton songgop kegagalan hutauk kami. Akka arsak hupakilalau kami. Ale totong mahami tahu mamuji guarmu. Alasianido sude ale Tuhan. Takas hutad dahami, songo dia ho mangurupi hami, songo dia ho mangapuli hami ale Tuhan. Sian aganup akaparuk kilon, namasa di parnguluan namiodo, mabuwak kami,
lau makatidakkon haporsion nami. Songon Raja David, di keadaan na sulit do ibana Tuhan, jupang na dapot na, hodo panodang di parnguluan na, hodo hatuaon na, hodo Tuhan partano batuan na. Ganuk marsada-sada pehami Tuhan. Boi mahami, tahu mahami Tuhan, maka tidak kon haporsion nami, di arsak manang dilas ni roha, uju hipas manang di uju marsahit hami. Ay holan na mengulu pehami Tuhan, na boi pehami marpungu di son, pajupang do dongan nami, dengan ni basam doi na hujalo hami, di paluaso hami Tuhan. Ditabaiho ari-ari di hami, dengan ni basam doi tu hami ale Tuhan, laho manguduti akan adenggan nahulau kami, dinalao pa ubahon pa denggaton naroa nahulau kami di ari-ari naung salpoi. Godang do Tuhan akka dengan ni basam nahujalo hami. So tarbilak kami ale Tuhan, alani Tuhan ajar-ajari mahami, madalani ngulu namion, rade hami, dinalau majalo akan amasa, ala hodo Tuhan atotong rap dohot tami. Nang songoni ale Tuhan, martaba malas ni rohani aka ruasmu, na marulang tahun di bagasan samingguon. Ulang tahun pernikahan, ulang tahun kelahiran. Marlas ni roha aka ruasmu Tuhan, dilekos sadadak danak di tonga-tonga ni keluarga, dua keluarga di tonga-tonga ni Huria HKBP Serpongon ale Tuhan. Ipasi anakon nang natoras, margogo manatoras, lau mangajari i anakon na pinalumehonmu di parngoluan ni nasida. Nang songoni ale Tuhan diganup akka ruasmu na di bagasan persahiton. Tau mana sida mardame, dohot na masa, di persahiton na sida. Totong na sida mangasahon, ho, diganup akka ubat na pinangan na, diganup akka perawatan na jinaloni na sida. Posrohan na sida Tuhan, mangula doho di parnguluan na sida, totong do asin roham di parnguluan ni na sida, nangpe di paluas sosonggop persahiton di pamatang na. Alay asin ni roham saya manotong mangihut-ihut di nguluna. Diganup akka pelayanan-pelayanan di tonga-tonga ni huriampe Tuhan. Sada maroha nami sudi akka ruas, lahu mangulahoni, asa marsangap guarmu, gabe pasu-pasu di hami. Nang songoni ale Tuhan, diganup akka ruasmu naung berkeluarga. Pasada rohani nasida, laho pauliulihon, pardongan nan saripe nasida, asa gabe pasu-pasu, tu akan adi humaliang. Margogo natoras mangajari ianakon, totong manangyakon ianakon nasida, manogu-nogu ianakon nasida, sabar nasida Tuhan. Laho mangalehon poda, manang mangajari akayanakon nasida. Lehon ale Tuhan, semangat tuaka, nama kirim dope, nama kasih holi, dikaruniakan buah hati di tonga-tonga ni keluarga ni nasida. Tuhoma totong di pasa nasida tangiang, jalaganup akka tindakan-tindakan para dokter na diulahon nasida pe Tuhan, ramoti ma. Saya jupang nasida ma Tuhan, na dihasi holi rohani nasida, alay tarlumobi ma. Papos rohani nasida, sakap na ding gado, na pinatupam di parngoluan ni nasida, molotung pe Tuhan. Di jalon nasida dang songon na dihirim, alay tahu nasida madok moliate, tahu nasida madok burju doho Tuhan di ngolu nasida. Nang songoni alay Tuhan, gaganup akka yanakonmu na marsikola, ringgas marsiajar nasida. Ringgas nasida Tuhan manangion hatam, jala totong nasida gabe anak si olo yajar. Tuhoma Tuhan hupasat hami, pardalanan ni parngoluan nami. Say huingot-hingot ami ma Tuhan, akadenggan ni basam di ngolu nami, nama buak kami, lahu memuji-muji guarmu, siganu pari. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami Tuho. Amin.
Tapapungu mapeleata, marede mahita sian bukede nomor 753. Perjalanan Yesus di jalanku, Allah ditangani pada Tuhan.
ma peleata tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo harorowan ni salhut si leon-leon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masia na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Sejalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jelara moti asa huparhasia kami peleanon patimbulhon harajonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni seleon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang say pinarbadi ama guar mo say Roma harajon mo say saut malomo ni roham di banua tongahon songo na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar hon madamena tu todim. Amin. Naikin lagi. Iya, terendah.
Tuhanku.